bekknum með hann aðalega? Já, það er kannski vilja fá þessum stanga. Ert þú það bara sáttur? Nei, en Elsa opnar á 60. Hvað er á skjánum? Það er 70 í þessu rúm. Heldur það að einhver hakka sig inn á kerfið? Já. Einhverju tölvutur þetta? Það var ég í mótmælaskyni. Er þetta nafnlausir? Já. Nei, hún er reynur. I think you put the wrong number in. Huh? I think you put the wrong number in. No, I did not. The order is weird. Alveg saman. Það er engin.
Ég sé það. Það stendur lykt hjá mér. Þú má taka það af. Ég lækka þetta að rétta mig. Íris. Það er ekki eftir þessu. Segða bara. But doesn't she have to say it now? First, so I need to know now. She is the first. Oh, she's the third. So just say me. Wait, I'm not doing this. You're doing this. What nonsense. No, I can do that. You can do that. Wait. He changed his word. Alright. Okay. Let's switch. Or do you want to move the computer here? Why not? People like talking to you, not me. Where'd the people put them? Og pappa. There is none. Not that you're mentioned ages ago. There's 10 minutes before the start of the meeting. Okay, so I believe 9 is good, 10 is 11 is 12 is refreshing. Refresh, good, bad, and anything else you need to know? Oh yeah, you're supposed to right click and right click and you only get 2 minutes. Byrju, þegar hann segir stöngin er klár, þá byrja ég. Og svo þegar hann segir byrja, þá get ég að stopp. Kynnirinn segir stöngin er klár, Já. þá veitur það start. Svo þegar Er einhver kynnur? hann segir byrja, þá getur aftur start. Nei, ég ætla ekki að vera kynnir. Láti bara Július eitthvað. Já, Július er á minn. Ég held að vera eitthvað annar. They think that's their organization. I have to think to read, lots of things to read before. Only takes 6 minutes to read. I'm halfway through. I decided to give myself a new test. Oh shit. Fyrsta platan. Ef við byrjum það bara. Ef við byrjum það. Ertu líka að taka mynd? Já, þetta er bara ljósmyndir. Þetta er bara svona prívat vél sem ég kom með. Ég skil þig. Já, það verður mjög rík skvíling. Oh, it started. We're ready. Well, and then we're going to tell the organizers we don't have any notes.
Já, þá fyrir við að hefja þetta. Fyrsti keppandi er Elsa Pálsdóttir með 60 kíló. Það er ekkert í... Það er bara í streyminu. Núlstilla. Reset. Ok, er stöngin klár? Stöngin er klár fyrir Elsu. Kynir að náttúrulega Andrea mætir. Jú. Er ekki í... Byrja. Press. Taka. Þetta leit vel út hjá henni. Hvað segja dómarar? Það er góð lyfta. Og eftir henni með sömu þyngd er Þórdís Inga Þórarinsdóttir. Og stöngin er klár fyrir Þórdísi. 60 kíló. Byrja. Press. Taka. Þetta leit ekki út fyrir að vera erfitt. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós. Eftir henni er Íris Rut Jónsdóttir með 70 kíló. Nei, ekki lengur. Það var bara einhver. Stöngin er klár fyrir Írisi. Byrja. Press. Taka. Og það er gild lykt. Það er bara í streymið, það er einnig tengið, þannig að það voru talast hátt. Stöngin er klár. Það voru Halla Rún Friðriksdóttir. Stöngin klár. Það er ég að kalla stöngin klár. Byrja. Press. Skila. Það er gild lyfta. Þetta var Íslandsmet öldunga í M2. Næst er það Þóra Kristín Hjaltadóttir með 70 kíló.
Ég bara veit það ekki. Stöngin klár. Ég skaut úr. Byrja. Press. Skila. Það er gild lyfta fyrir Þóru Kristínu. Næst er það Þórunn Brynja Jónasdóttir með 77,5 kíló. Stöngin klár. Stöngin er klár. Nei, þetta er fyrir streymið. Ég þarf bara að tala hærra. Ég bara get það ekki. Byrja. Press. Skila. Það er gild lyfta. 77,5 kíló. Þá er það Matthildur Óskarsdóttir. Stöngin klár. Stöngin er klár fyrir Matthildi. Tekur 117,5 kíló. Ný klukka. Þetta er bara að stoppa. Byrja bara. Stöngin klár. Byrja. Press. Skila. Það er gild lyfta. Þá er það næst Samúel Máni Guðmundsson með 125 kíló. Stöngin klár. Stöngin er klár fyrir Samúel Mána. Byrja. Press. Skila.
Það gild lyfta fyrir Samúel Mána. Næst það María Kristbjörg Lúðvíksdóttir með 140 kíló. Stöngin klár. Stöngin klár. Ákveðin. Byrja. Press. Taka. Koma. Það ekki gild lyfta. Þá næst það Helgi Pálsson með 155 kíló. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Helga Pálsson. Byrja. Press. Skila. Það gild lyfta fyrir Helga. Þá næst það Ragnar Hansen með 160 kíló. Stöngin klár. Byrja. Press. Skila. Það gild lyfta fyrir Ragnar Hansen, 160 kíló. Þá það næst Einar Örn Gunnarsson með 170 kíló. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Einar Örn. Koma. Feikir loftpressan í stemningunni. Feikir loftpressan í stemningunni. Byrja. Press. Skila. Það gild lyfta fyrir Einar Örn. Þá næst það Þorvarður Ólafsson með 175 kíló.
Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Þorvarð. 175 kíló á stönginni. Byrja. Press. Skila. Það er gild lyfta. Þá er það Ríkharð Bjarni Snorrason með 190 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ríkharð. 190 kíló á stönginni. Byrja. Press. Skila. Það er gild lyfta. Það næst er það Elsa Pálsdóttir með 65 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Elsu. Byrja. Press. Skila. Það er gild lyfta. 65 kíló. Það næst er það Þórdís Inga Þórarinsdóttir. 65 kíló. Stöngin er klár. Byrja. Press. Taka. Það er ekki gild lyfta. Það næst er það Íris Rut Jónsdóttir með 75 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Byrja. Press.
Skila. Það er gild lyfta fyrir Írisi. Þá er það Halla Rún Friðriksdóttir, 75 kíló, sem er þá Íslandsmetri í Master 2. Já. Klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Höllu. Byrja. Press. Skila. Þá er það nýtt Íslandsmet í Master 2. 75 kíló. 76 kíló. Það næst er að Þóra Kristín Hjaltadóttir með 75 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Byrja. Press. Skila. Þetta eru gild 75 kíló af Þóru Kristínu. Þá næst er að Þórunn Brynja Jónasdóttir með 77,5 kíló. Fyrirgefðu, 80 kíló á stönginni. Klár. Stöngin er klár fyrir Þórunni. Það eru 80 kíló á stönginni. Byrja. Press. Skila. Það eru gild 80 kíló fyrir Þórunni. Næst er það Matthildur Óskarsdóttir með 123 kíló sem er þá Íslands. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Matthildi. Það eru 123 kíló á stönginni sem er þá nýtt Íslandsmet. Vandaðu þig bara. Er engin ting. Sjúkljósar, veistu vera hana. Ok, svo, klára þetta. Byrja. Press. Já. Skila. Já. Bæti þetta í við. Þetta var að setja á húsau. Það er gild lyfta fyrir Matthildi, 123 kíló nýtt Íslandsmet. Þá er það Samúel Máni Guðmundsson með
130 kíló. Klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir samúlmanna. Þetta eru 130 kíló. Byrja. Press. Skila. Það er gild lyfta. 130 kíló á samúlmanna. Næst er það María Kristbjörg Lúðvíksdóttir. Með 140 kíló. Stöngin er klár fyrir Maríu. Ríkaleg. Koma. Það er ekkert mál. Ágæta, koma. Maður vanda sig. Byrja. Press. Pressa, já! Skila. Það eru gild 140 kíló á Maríu. Þá er það Helgi Pálsson með 162,5. Klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Helga. Byrja. Press. Taka. Það er ekki gild. Þá er það Ragnar Hansen með 170 kíló. Den að sýna Jens þetta. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ragnar Hansen. Hundra og 70 kíló á stönginni. Byrja. Press. Skila.
Það er ekki gild lyfta. Þá er það Einar Örn Guðnason með 180 kíló. Klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Einar Örn. 180 kíló á stönginni. Byrja. Press. Skila. Það var fís. Það er gild lyfta hjá Einari, 180 kíló. Þá næst er það Þorvarður Ólafsson, 182,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Þorvarð. Koma svo, keyra þetta! Koma! Skýt ég, koma svo! Byrja. Press. Koma! Koma! Skila. Það er gild lyfta hjá Þorvarði, 182,5 kíló. Þá næst er það Ríkharð Bjarni Snorrason með 200 kíló. Stöngin er klár. Eða hvað? Stöngin er klár fyrir Ríkharð. Ekkert nóg fyrir þig! Koma þá! Ríkharður, koma! Skýt ég! Ríkharður! Koma! Ríkharður, koma! 200 kíló á Byrja. stönginni. Press. Skila. Ríkharður! Þetta leit út eins og stöngin. Það er gild lyfta fyrir Ríkharð, 200 kíló. Þá næst er það Þórdís Inga Þórarinsdóttir með 65 kíló. Ok. Stöngin klár eða? Stöngin klár. Stöngin er klár fyrir Þórdísi. Það eru 65 kíló. Koma, keyra á þetta, ríkalega rétt! Byrja. Press. Koma! Taka. Og það er ekki gild lyfta fyrir Þórdísi. Þá er það Elsa Pálsdóttir,
með 67,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Elsu. Byrja. Press. Koma! Það er ekki gilt. Þá er það Halla Rún Friðriksdóttir með 80 kíló sem er þá Íslandsmet í Master 2 í 76 kíló floknum. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Höllu. Með 80 kíló á stönginni. Keyra á þetta, skítlegt! Byrja. Press. Taka. Það er ekki gild lyfta. Þá er það næst Þóra Kristín Hjaltadóttir með 80 kíló. Stöngin er klár fyrir Þóru. Byrja. Press. Koma! Taka. Jæja. Það er ekki gild lyfta. Þá er það Íris Rut Jónsdóttir með 82,5 kíló. Stöngin er klár. Ekki allt í þetta. Byrja. Press. Taka. Það er ekki gilt. Þá er það Þórunn Brynja Jónasdóttir með 85 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár.
Byrja. Press. Koma! Taka. Það er ekki gild lyfta. Þá er það Matthildur Óskarsdóttir með 127 kíló sem er þá Íslandsmet. Já, er það ekki? Já, hálf. 5. Já, það eru 2,5 kílóa skífur. 125 og svo 6. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Matthildi Óskarsdóttur. 127 kíló, tilraun til Íslandsmets. Íta, koma! Ákveðið núna! Koma, Matthildur. Koma! Þið er þarna, þú veist það. Byrja. Press. Taka. Það er ekki gilt. Þá næst er það Samúel Máni Guðmundsson með 140 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Samúel Mána. Síðasta lyfta. Byrja. Press. Já. Ekki í dag. Ekki gild lyfta. Þá er það María Kristbjörg Lúðvíksdóttir með 147,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Maríu. Ekkert mál, koma! Koma, þetta er ekkert mál fyrir María. Koma, bara vanda sig. Byrja. Press. Press, press, press! Já, já! Það er gild lyfta fyrir Maríu, 147,5. Þá er það Helgi Pálsson með 162,5. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Helga, 162,5 kíló á stönginni.
Byrja. Press. Já, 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 já! Það ekki gildlyfta. Þá það Ragnar Hansen með 170 kíló. Stöngin klár fyrir Ragnar Hansen, 170 kíló. Let's go. Byrja. Press. Come on! Já. Það ekki gildlyfta. Þá það Þorvarður Ólafsson með 185 kíló. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Þorvarð. Byrja. Come on! Taka. Það ekki gildlyfta. Þá það Einar Örn Guðnason með 185 kíló. $185 kíló á stönginni. Stöngin klár. Byrja. Press. Skila. Já. Það voru 185 kíló. Það gildlyfta. Og þetta master 1 met. Já. Það svona gaman, sko. Þá það Ríkharð Bjarni Snorrason að taka 205,5 kíló sem verður þá Íslandsmet í master 1. Stöngin klár. Koma Rikki, hrikalegur, byrja á þetta. Stöngin klár. Það eru 205,5 kíló. Keyra á þetta, koma! Já, ekki. Já, alltaf lítið.
Það er vitlaust á stönginni. Koma! Já! Maður stöngin er klár. Ríkalegur! Stöngin er klár. Það eru 205,5 kíló á stönginni. Klára þetta núna! Íslandsmeistarinn. Byrja. Press. Koma! Taka. Jæja, það var ekki gildlista. Þá er fyrsta hálf búið í byrjun. Hvað er mikið hlýja þessu? Já, byrjum aftur klukkan 14. Í alvöru? Nei, já, 14. Klukkan 2. Af hverju ekki bara strax? Af því að það þarf að virta aftur á. Ég hef ekki að tengja með glimtast. Já. Heyrðu, það er Ökkilsíð og
tveir. Einn, tveir. Einn, tveir. Einn, tveir. Einn, tveir.
Halló? Við ætlum að henda okkur snöggvast í verðlaunaafhendingu til að klára af fyrra hollið. Henrik, ertu til að afhenda verðlaun eða tala eða eitthvað? Við ætlum að byrja í kvennaflokkunum og í mínu 63 kg flokki í Open er Íris Rut Jónsdóttir í massa í fyrsta sæti. Næst förum við í mínu 67 kg flokk Master 2. Í fyrsta sæti er Halla Rún Friðriksdóttir Akranesi.
Næst er mínus 76 kg flokkur, Master 3 í fyrsta sæti Elsa Pálsdóttir, massa. Já, open. Næst fyrir við mínus 84 kg flokk open og það er í fyrsta sæti Matthildur Óskarsdóttir, kraftlyftingfélag Reykjavíkur. Hérna? Er hún ekki junior? Hún keppti í open. Já. Svo förum við í mínus 84 kg flokk, Master 1 og í öðru sæti er Þóra Kristín Hjaltadóttir, massa. Hérna. Master 1. Já, það er það. Ekki. Og í fyrsta sæti er Þórunn Brynja Jónasdóttir, Ármanni. Þá förum við í plus 84 kg flokk kvenna í Open og í öðru sæti er Þórdís Inga Þórarinsdóttir, LFK á heimavelli. Og í fyrsta sæti er María Kristbjörg Lúðvíksdóttir, LFK einnig. Þá færum við okkur yfir í kallana og byrjum með mínus 120 kg flokki og Open. Í öðru sæti er Þorvarður Ólafsson, massa. Já, mínus 120. Þeir eru tveir. Hvað er að frétta? Og í fyrsta sæti er Einar Örn Guðnason frá Akranesi. Við höldum áfram í mínus 120 kg flokki en færum okkur yfir í Master 1. Og það er í öðru sæti Helgi Pálsson frá Bolungarvík. Og í fyrsta sæti er Ríkar Bjarni Snorrason, einnig frá Bolungarvík. Áfærum við okkur í plus 120 kg flokk úlinga en þar er Samúel Máni Guðmundsson, massa, í fyrsta sæti. Mentjónir. Þá er það Ragnar Hansen. Þá er það plus 120 kg flokku kalla í Open og það er Ragnar Hansen frá Lyftingafélagi Kópavogs.
Það er engin kona í Junior. Nei. Það er engin kona breykant. Master er Þórun. Ok. Er hún í Master? Báða kvennabyggar. Master. Ef ekki að tilkynna það bara. Stigameistari kvenna, Master. Við ætlum að færa okkur aðeins yfir í stigameistarana í dag og stigahæsti Master kvenna er hún Þórunn Brynja Jónasdóttir. Og er ekkert meira hérna, það er ekkert svona eftir í köllunum. Nei, ég meina kallar þetta ekki búin að Nei, við náum ekkert meira í þessu, sko. Stigameistari kvenna. Stigameistari junior kvenna, nei það er ekkert fyrir mig. Nei, veist, konur eru búnar. Já, konur eru búin að Þannig að við getum tekið það. Þetta er Þetta er á eftir. Er það ekki búin? Nei, ég meina, þetta er klassikinn. Klassika konur eru búnar. Já. En bara í Open hérna. Það er vantanlega það er búið. Stigabyggar Open er búið. Það er engin. Það er alltaf í Master. Já, Íris. María. Já. Stigameistari kvenna, va? Það hlýtur að vera það bara. Það er María. Já, hérna. Það er María. Stigahæsta kona í Open-flokknum er María Kristbjörg Lúðvíksdóttir frá LFK. Þá er það komið. Þá er þessum hluta mótsins formlega lokið, en klukkan 2 þá er restin af kallmönnunum og búnaðar bekkpressan. Nei, það er bara overall master. Það er bara overall. Við tökum það á eftir. Já, ég er að segja, ef ég enda stigast þá var það eftir hitt mótið. Já. Ertu að fara núna? Nei, ég ætla bara að fara að borða það. Já, þú kemur eftir. En ég meina, ef Ég er svo... samt að spyrja, er ég hæstur núna? Fyrst eða? Þú ert... 85. Þú ert... Já. Þú ert stigastur núna út með 85. En ég meina, ef þú þarft að fara þá getum við sendt þér þá. Nei, ég ætla bara að borða, það er ekki klukkan 2. Jú. Alltaf gaman að fara á bekk, góða bekkpressur. Já, maður hefur áhuga á því, sko. Algjörlega. Líst þér þetta hér? Já, hérna, Laufey. Og kannski lætur hann hafa það sem þú skrifaðir Ellert.
Já, hún með listan svona. Þú veist, það eru kvitta bara undir. Það er ekki áriðtingum. 7 og 7. Þetta er áriðtingum. Það er við í drögu landinu. Það er það sem er rétt á. Gunnar!
sem Alvar, það er búið að leiðrétta hafa skráð nafnið mitt sem Alvar Logi. Hann er ekki svona kempa. Já, nei, ég heiti Máni Freyr. Það var svona skráð mig sem, ég er búinn að tala um hans svona. Já. Já. Alvar er ekki kempa. Og það ekki merki, það er byrja, press. Eru allir búinir hér? Nei, ekki ég. Nei. Hvað varstu að kalla á? Ég sendi Pétur hann í klefa, mætti hann 3 á leiðinni. Kíkti upp, það var ekki þar. Engar stelpur inn í klefa. Þú veist, ég talaði við Hinrik og hann sagði að hann sá ekki Tómas Braga, sko. Hann kom að lýsa þetta. Jens komið niður. Já, einmitt. En hvað, Jens er ekki dómari í þessu orli, sko? Hver er dómari í? Ég veit ekki, sko. I don't know anything. Þú var stöng? Nei, ég er bara með Lexa. Ég gaf Lexa. Já, ég veit. Þetta er svo Abasýri? Eftir að vera hopla í þetta og ég var góður í þessu einu sinni og ég veit ekki hvort ég hefði ennþá. Já, ég vil ekki rífa axlirnar á mig. Gáði á því að það bara stikið sem ég er í núna, sko. Líka það klikkar ekki. Þegar það hvíldadagur þá vakna ég með hálsinn. Já. Það bara klikkar ekki. Skilás. Mögulega aðeins neðar. Ef þú farið ári eftir þá skilur hann eitthvað rosalega
svona, ég veit ekki alveg hvaða myndavél það er ekki þessi. Já, ég er að taka mjög litlar, þannig að það er sko, þú veist, 500, 702, 822. En ég vil bara hafa það næra sem að ég stóði, þannig að getum allt. Já. Bara klara gegn. Já, þið ferðum betra. Já, það er fínt að hafa hjálp í að lóta, Pedro. Ha. Já, það var takk næst. Já, það kemur á. Þú segir svo bara þú ert aftur. Það er bara núna eftir miða Pedro. I'm out. Bye-bye. I'm gone. Þetta er líka verið að taka þetta upp og þú getur bara að YouTube og horfa á þig. Hvaðan dag er þú með? 23. Ég reyndi 27. Það var svona. Tek það bara úti. Já. Tímið með þetta bara backmode sko. Já, skipti einhver. Þetta er bara backmode, eins og þessi ekki eina greina sem við keppi. Já. Ég er nú farin að keppa þetta. En þú veist, ég vildi bara tjekka þetta. Ég tók líka, þú veist, gera bara sjálf henda okkur. Þannig að ég skilti. Já, það var bara gaman. Já, fékkst það ekki áreitingu? Nei, ég gera bara sjálf. Ó. Sjálfstæð? Já, ég er mjög sjálfstæð. Ég þarf ekki til sjensin, sko. En ég þarf bara að biðja núna alls fólk sem er rétt á mig. Já. Bara... Vennist því. Allan þig? Nema Allan ég. nema þig? Nema mig. Þú stöndum mér að sýst í. Já, streymið er gangi. Ég held samt að þessa. Ok. Já, þetta er bæðið, þetta er ekki? Já. En ég held að það sé þessi hérna núna. Þegar ég sá þetta í þessu vídeo, það var ekki Ég var með hliðina sko, ég var bara á þessu bekk. Ég horfði á þetta, ég bara, oh god. Svo tók hann og Emil þetta, ég bara, all right. God damn.
Why would I do that? Hvað ertu að hlusta á? Síðasta blokkfærsla ljósara. Þessi brengjuhöllinni. Hvað er þér? Það er 6, 8, 1, 8. Unedited. En ég? Hvað meinar en ég? En ég hvað? Ég hefði viljað eiga þess að verka sjá myndbandi, ég held þess að heimsbyrði stundum okkur. Já, alveg bóttið, það var ruggla. Já, það var ekki á heim. Ég er ekki búin að sjá neina verka. Okkar, hann er bara að gera svona steady hold. Já. Við getum hort af hérna. Já. Ég gæti ekki bara Ég ætla bara að vera hér.
Og ég taka upp sem sagt slow motion og vera svona hérna. Ég var að djóka. I'm just making you, I'm trying to make you laugh here.
núna? Þetta er betra? Ok, hvað er næsta? 17. Já, bara, er það ekki bara svipað þegar ég er rétt á þig? Er það ekki bara niður, þú veist, okkur til þú varst komin í? Nei, það er alltaf öðruvísi. Já, þú veist, svona fylgja niður. Já. Það er það sem við erum að tala um, sko. Og það gerir það líka með mér. Þú afsakar að þetta verður ekki fótboltabíl? Nei, ok, bara rétt að finna undir? Þú vilt fá mínir á þessu hægróla, það er náttúrulega sem ég finnst. Þú vilt halda spennunum og svo bara frá því að kringlu stöngin. Það er svo festir. Hún er 10 og hérna Lexa, ég skal rétt á þig og ég skal vanda mig að spíkja og íkja. Já. Finna út hverjir ætla að vera menn? Það er ekki vinna.
það er ekki heimilt. Ok. Það þurfum að gera. Ekki fyrsta skipti sem ég heyri það. Þannig bara sleppa aðeins hægar, annað var fínt. Það var eiginlega fullkomið sko. Ok, gott. Bara, þú segir. Já. Lærði á Petró. Lexa, hann notaði mig til að læra þig. Já. Verður þú á stönginu með okkur? Já, ég tek liðina. Ok, ég rétti reyndar á Alexandru. Ég var að æfa mig í því. Góður veginn. Verður, stillum statíunum svo. Þessa. Það voru myndaðar þarna, þegar ég þarf að fara í þessa. Já. Fínt. Með hvað? Já. Okkur er því ekki múið. Það segir ég síðan gammalt. Það eina sem ég klikka á dómaraprófunu, það var þessi litastur. Það var aldrei. En hérna, ég er frumstöð sem var að útgöða fjöldu. Það er enda mjög þægilegt. Já, þakka þér. Það er bara fyrir. Ekki það fyrir að rautt er náttúrulega bara ef þú klikkar. Nei, ef þú stoppar ekki. Já, eða klárar ekki. Blátt er ef þú hérna. Fer ekki fyrir maður? Já. Meira meina. Gult er þá tækni villur. Já, gult er hitt, allt hitt. Ég er, sko, þetta er alveg rétt að þú, þetta áður að standa á spjöldum. Já. Það er náttúrulega bara bekkur núna. Þannig að bekkur sem er hér og hérna miðjan. Það var fínt að lesa þér. Ánægði með þetta. Það? Já. Já, sko, hún veit að ég er hann gamall kalkaður. Þannig að það er gott að hugsa mann í ellinni. Það er búið að snúa þessu við, sko. Manni þykir vænt svona, sko. Ekki þar fyrir, ég var með þetta í símanum mínum hérna bara áðan. Já, ég er auðvitað líka, ég las þetta líka og Ási líka. Við vorum allir bara, nei, hérna, þetta er svona slikt. Já.
fara að byrja? Já. Byrjum með 57,5 kíló stönginni fyrir Pál Bragason. Stöngin klár. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Pál. Þóra Kristín, hvað gerir stöngin? Hlusta á skipanirnar. Örugga lyftu bara. Algjörlega með þetta. Líka legur. Byrja. Pressa. Taka. Það var gild lyfta. Næst fáum við 75 kíló á stöngina fyrir Þóru Kristínu. Gunnar Ragnarsson má gera sig kláran. Stöngin klár. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Þóru. Það er að fara ákveða okkur. Já. Er hún örugglega klár? Rétting. Stöngin klár fyrir Þóru. Byrja. Press. Taka. Það var gild og falleg lyfta. Næst fáum við 95 kíló á stöngina fyrir Gunnar Ragnarsson. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Gunnar. Byrja. Press. Koma! Takið. Það var gild lyfta. Við höldum áfram með 95 kíló á stönginni fyrir Ragnar Snorrason. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Ragnar. Byrja. Press. Takið. Það var gild lyfta. Við höldum áfram með 95 kíló á stönginni fyrir Steinar Braga. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Steinar.
Það var gild lyfta. Fáum næst 97,5 kíló stöngina fyrir Daða. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Daða. Byrja. Press. Takkið. Það var gild lyfta. Fáum næst 100 kíló á stöngina fyrir Ólaf Sveinsson. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Ólaf. Rétt fyrir ekki. Jens, rétt hann aðeins að. Fínt. Byrja. Press. Takkið. Það var gild lyfta. Og við höldum áfram með 100 kíló á stönginni fyrir Mána Freyr. Það komið rétt nafn. Já. Það er svolítið skondið. Já. Það var ekki eitthvað svona smávið, það er bara bæði nöfn allt önnur. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Mána. Byrja. Press. Takkið. Það var gild og flott lyfta. Og við erum enn með 100 kíló á stönginni fyrir Höllu Rún. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Höllu. Byrja. Press. Koma, klára! Koma! Takkið. Ekki tókst það í þetta skiptið. Næst fáum við 110 kíló á stöngina fyrir Andra Fannar.
Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Andra. Rétt svo. Ekkert mál fyrir þig. Byrja. Press. Takkið. Það var gildlifta. Við höldum áfram með 110 kg á stönginni fyrir Grím. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Grím. Takkið. Það gekk ekki núna. Býðum til nettjónu bara. Fá með 115 kg á stöngina fyrir Ellert. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ellert. Bíða. Byrja. Press. Takkið. Það var gildlifta. Næst fá með 122,5 kg á stöngina fyrir Alexandru. Ég vil hvetja áhorfendur að hvetja liðið áfram sem er að keppa. Gefa þeim pínu auka kikk. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Alexandru. Koma. Koma svo. Ekkert mál fyrir þig. 50%. Takkið. Fáum 125 kg á stöngina fyrir Jóhann.
Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Jóhann. Réttu stöngin aðeins af, Jens. Byrja. Press. Taka. Það var gild lyfta. Og það er áfram 125 kg stönginni fyrir Jón Sævar. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Jón Sævar. Byrja. Press. Takið. Það var gild lyfta. Fá núna 130 kg stöngina fyrir Benedikt. Við minna áhorfundur á það að öskra sem hæðist. Það gerir bara betur fyrir keppendur. Heyr. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Koma ákveðin. Byrja. Press. Koma. Takið. Það var gild lyfta. Fáum næst 152,5 kg stöngina fyrir Hinrik. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Byrja. Press. Takið. Það var gild lyfta. Fáum næst 165 kg stöngina fyrir Ásgeir. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ásgeir. Koma ákveðin.
Það var gild lyfta. Næst fáum við 240 kíló á stöngina fyrir Einar. Við skulum ekki spara öskrin og lætin fyrir honum Einari. Aðeins til vinstri. Takk. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Einar. Koma! Áfram þetta! Hringir! Byrja! Og það var gild lyfta. Og fáum núna 65 kíló á stöngina fyrir Pál Bragason. Þóra Kristín má gera sig klára. Sett þetta svo ofan á eitthvað næst. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Pál. Koma, ákveðin. Byrja. Press. Koma! Takkið. Það var flott gild lyfta. Næst fáum við 82,5 kíló á stöngina fyrir Þóru Kristínu. Gunnar Ragnarsson má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Þóru. Koma ákveðin. Press. Byrja, heitir það víst. Press. Takkið. Þetta er sagt svona í Reykjanesbænum. Það var gild lyfta. Og fæum nást 100 kíló á stöngina fyrir Gunnar Ragnarsson. Að Hallarún má gera sig klára.
Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Gunnar. Koma ákveðin. Byrja. Press. Koma upp! Klára! Koma! Það gekk ekki í þetta skipti. Við höldum áfram með 100 kíló stönginni fyrir Höllu Rún. Steinar Bragi má gera sér til. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Höllu. Byrja. Press. Koma! Upp þetta! Koma! Takið. Nei. Og með 102,5 kíló stöngina fyrir Steinar Braga. Og Ragnar Snorrason má gera sér til. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Steinar. Byrja. Press. Koma! Takið. Það var gild lyfta. Fáum næst 105 kíló stöngina fyrir Ragnar Snorrason. Ólafur má gera sér kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ragnar. Byrja. Press. Koma! Takið. Það var gild lyfta. Við höldum áfram með 105 kíló stönginni fyrir Ólaf Sveinsson. Daði má gera sér kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ólaf. Byrja. Press. Koma! Takið. Það var gild lyfta. Við höldum áfram með 105 kíló stönginni fyrir Daða. Máni Freyr má gera sér kláran.
Stöngin er klár fyrir Daða. Ákveðin. Byrja. Press. Koma! Takkið. Og það var gild lyfta. Fáum næst 110 kíló á stöngina fyrir Mána Frey. Grímur má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Mána. Ákveðin. Byrja. Press. Vel Takkið. gert. Og það var gild lyfta. Við höldum áfram með 110 kíló á stönginu fyrir Grím. Andri Fannar má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Grím. Jens, aðeins. Byrja. Press. Koma svo. Takkið. Og það var gild lyfta. Fáum næst 117,5 kíló á stöngina fyrir Andra Fannar. Alexandria má gera sig klára. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Andra Fannar. Ákveðin. Byrja. Press. Koma, klára þetta! Koma! Klára! Það gekk ekki í þetta skipti. Við fáum næst 122,5 kíló á stöngina fyrir Alexandru. Ellert má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Alexandru. Setja aftur hárið.
Koma svo Lexa, vanda sig. Koma nú. Ríkalega spenni í dag. Koma svo áttið inni. Ákveðin. Rætt mál, koma. Koma að spenna sig. Taka. Næst er 125 kíló stöngina fyrir Ellert. Jóhann má gera sig kláran. Þórir, tóta gamla. Ég hef ekki svona vít sjónsvið. Svo það hjálpar ekki, hún er hvít og svart og það er hvít og svart taka. Já, það er ekki þetta. Ég er búinn að taka niður gleru og svo meiri sér til þess að sjá sjónsviðið. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ellert. Það er rétt svo. Láta þessu handlingi fara að gera eitthvað. Ákveðin. Byrja. Pass. Koma! Takkið. Ræksleg. Það var geinslyfta. Famnast 132,5 kíló stöngina fyrir Jóhann. Jón Sævar má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Jóhann. Byrja. Pass. Takkið. Það var geinslyfta. Famnast 137,5 kíló stöngina fyrir Jón Sævar. Og Benedikt má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Jón Sævar. Koma ákveðin. Skítlétt, koma. Koma svo. Byrja. Pass. Takkið.
Það var gild lyfta. Fáum næst 140 kíló stöngina fyrir Benedikt. Hinrik má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Byrja. Press. Já. Takkið. Það var gild lyfta. Fáum næst 160 kíló stöngina fyrir Hinrik. Ásgeir má gera sig til. Koma svo Henrik, hrikalegur. Koma þetta flýgur upp. Koma hausnum í það, koma. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Hrikalegur, koma! Ákveðinn! Koma svo, vanda sig. Þetta er skítlétt. Þetta flýgur upp, koma. Byrja. Press. Já, koma! Takkið. Og það var gild lyfta. Fáum næst 175 kíló stöngina fyrir Ásgeir. Einar má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ásgeir. Koma ákveðinn! Koma! Skítlétt! Byrja. Press. Takkið. Vel gert! Og það var gild lyfta. Fáum næst 265 kíló stöngina fyrir Einar. Ég hef ekki þorað að detta meir en 230 mörg ár. Segja þetta sér. Mikið. Helvíti graðir á þessu dröng. Nú eru góðir. Góðir. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Einar. Koma svo! Ekkert mál, koma! Skítlétt! Koma svo! Byrja. Koma!
Það fór ekki upp í þetta skiptið, mjög góð tilraun. Fáum næst 70 kíló stöngina fyrir Pál. Þóra Kristín má gera sig klára. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Pál. Koma ákveðin. Byrja. Press. Koma, klára! Koma! Það fór ekki upp í þetta skiptið. Fáum næst 90 kíló stöngina fyrir Þóru. Og Gunnar má gera sig kláran. Þetta eru síðustu lyfturnar hjá keppendum í dag. Það er að gera að vera með læti. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Þóru. Koma ákveðin. Byrja. Press. Koma upp með þetta! Takkið. Það gekk ekki í þetta skipti. Og fáum 100 kíló stöngina fyrir Gunnar. Hallar hún að gera sig klára. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Gunnar. Byrja. Press. Koma! Upp með þetta! Jæja, ekki í dag. Það kemur næst. Þá fyrir með 102,5 kíló stöngina fyrir Höllurún. Steinar má gera sig kláran.
102 ár. Þarna. Gott. Stengir. Á, býða þess. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Höllu. Koma ákveðin. Easy. Byrja. Press. Koma ákveðin í þetta. Koma! Takkið. Og það var gild lyfta. Famnast 107,5 kg stöngina fyrir Steinar Braga. Ólafur má gera sig kláran. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Steinar. Koma ákveðin. Skítlétt. Byrja. Press. Koma, klára! Koma! Það fór ekki upp í dag. Við fáum næst 110 kg stöngina fyrir Ólaf. Daði má gera sig kláran. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Ólaf. Ákveðin, koma! Byrja. Press. Koma! Koma! Takkið. Nei, ekki í dag. Við höldum áfram með 110 kg stönginni fyrir Daða. Ragnar má gera sig kláran. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir Daða. Byrja. Press. Koma, klára! Takkið. Nei, ekki í dag. Fáum 115 kg stöngina fyrir Ragnar. Og Andri Fannar má gera sig kláran.
Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ragnar. Byrja. Press. Koma. Takkið. Og það var gild lyfta. Fánum sæst 117,5 kíló á stöngina fyrir Andra Fannar. Máni Freyr má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Andra. Ákveðin. Ekkert mál. Byrja. Press. Koma, klára! Koma! Takkið. Og það var gild lyfta. Við höldum áfram með 117,5 kíló á stöngina fyrir Mána Freyr. Grímur má gera sig kláran. Aðeins, ítan aðeins. Helvíti gott. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Mána. Byrja. Press. Koma! Takkið. Og það var gild lyfta. Fámnast 122,5 kíló á stöngina fyrir Grím. Alexandra má gera sig klára. Ok. Jens. Bara durum þetta. Bara fá fleiri stangamenn fyrir síðustu. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Grím. Byrja. Press. Koma! Takkið. Og það var gild lyfta. Og höldum áfram með 122,5 kíló á stöngina fyrir Alexandru. Ellert má gera sig kláran. Snill. Stopp.
Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Alexandru. Koma ákveðin. Halda spennunni. Koma. Koma Alexa. Vanda sig. Grípur það aftur fyrir, já, takk. Byrja. Press. Koma. Takkið. Það var gild lyfta. Fáum næst 130 kíló á stöngina fyrir Ellert. Jóhann má gera sig kláran. Sendi svolítið slíka. Það er ekki það svo. Byrja bara öskra og bara fórum. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ellert. Byrja. Press. Koma, klára! Það fór ekki upp í dag. Það var 135 kíló á stöngina fyrir Jóhann. Benedikt má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Jóhann. Byrja. Press. Koma, klára! Koma! Takkið. Það var gild lyfta. Fáum næst 147,5 kíló á stöngina fyrir Benedikt. Og Jón Sævar má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Koma ákveðin. Byrja. Press.
Það fór ekki upp í dag. Það eru 147,5 kíló á stönginni fyrir Jón Sævar. Hinrik má gera sig kláran. Jóni Sævari. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Jón. Allan í þetta. Koma svo, ríkalegur. Góða spennu, íta vel. Byrja. Press. Nei, takk. Það gekk ekki í dag. Fáum við 167,5 kíló á stöngina fyrir Hinrik. Ásgeir má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Góða spennu. Alla leið. Byrja. Press. Klára! Takk. Og það er gild lyfta. Við fáum næst 180 kíló á stöngina fyrir Ásgeir. Einar má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ásgeir. Koma ákveðin! Koma! Byrja. Press. Koma klára! Og það var gild lyfta. Þá fáum við 165 kíló á stöngina fyrir Einar. $265 kíló.
Stöngin er klár fyrir Einar. Koma svo! Skýtja! Koma! Takkið á mig, kallinum! Koma svo! Koma! Koma! Koma svo! Já, já, koma, meira! Koma! Þess! Já! Já, koma! Og það var gild lyfta. Það hefur keppni lokið. Við höfum verðlaunaafhendingu eftir cirka 10 mínútur korter.
Hvernig er þetta nokkuð hjá okkur? Ok. Þá að byrja á konunum. Alessandrea. Þá ætlum við að venda okkur í verðlaunafendingu og við ætlum að byrja á konunum. Og er hún ekki junior? Nei, open. Hún er open. Hún er engin kona. Látum hann að hafa bara junior. Og þá byrjum við á mínu 63 kg flokki í Open og það er hún Alexandrea Rán frá Breiðablik. Láttu hana bara hafa hennar með junior. Já. Svo er það Halla. Svo förum við í mínu 76 kg flokk, búnaður, Master 2. Það er hún Halla Rún Friðriksdóttir frá Akranesi. Það var hann sem átti. Já. Látt hann bara vita af því hann sé ómerktur. Já. Já, algjörlega. Já. Þá er það mínus 84 kg flokkur kvenna í búnaði Master 1, Þóra Kristín Hjaltadóttir frá Massa.
Þá förum við yfir í drengina. Byrjum í mínus 74 kg flokki drengja. Í öðru sæti er Gunnar Ragnarsson Massa. Og í fyrsta sæti er Andri Fannar Arason, Massa. Næst förum við í mínus 74 kg flokk opin. Og þar í fyrsta sæti Ragnar Snorrason, Breiðablik. Já. Já. Þá færum við okkur yfir í mínus 83 kg úlingaflokk og í öðru sæti er Daði Þormóðsson Ármanni. Og í fyrsta sæti Máni Freyr Helgason, býta aðeins. Grasa. Svo er það Master 3, 83. Svo við klárum nú mínus 83 kg flokkin, þá er í Master 3 Ólafur Sveinsson Breiðablik. Þá færum við okkur í mínus 93 kg flokk úlinga. Og í fyrsta sæti þar er Grímur Már Arnarsson Ármanni. Og mínus 93 kg flokkur opin er Jón Sævar Brynjólfsson Stjörnunni. Er engin stjörnumaður sem vil taka við þessu fyrir hann? Svo tökum við í mínus 93 kg flokki Master 1 Benedikt Björnsson Massa. Svo höldum við áfram í 93 kg flokki, förum í Master 2 en þar er Jóhann Ófeiksson Ármanni. Og þá er það síðasti í Master 3, mínus 93, Master 4, Páll Bragason Stjörnunni. Hvert var ég komin? Já, 105. Þá tökum við mínus 105 kg flokkin og byrjum á junior og í fyrsta sæti er Steinar Bragi Jónsson, Lyftingafélag Austurlands. Og Master 1 í mínus 105 kg flokki er Hinrik Pálsson Stjörnunni. Mínus 105 kg flokkurinn Master 2, þar er Ásgeir Gylfason, Lyftingafélagi Kópavogs.
í mínus 105 kg flokki, Master 3, Ellert Hildiberg, Mosfellsbæ. Hlíðberg, afsakið. Já, þarna séu. Þá þetta komið. Þá förum við í stigabikarana. Hvernig ætlum við að gera það? Ok. Þetta er Sub-Junior hérna. Open hérna. Ok, þetta er búnaðurinn. Ok. Þá er það í úlinga. Þetta er Sub-Junior. Drengja. Flokki. Stiga. Augnablik er að hugsa og tala á sama tíma. Hérna. Stigahæsti úlingur. Drengurinn er Andri Fannar frá Massa. Þú veit ekkert að standa þessi myndatökum aðeins. Í unglingaflokki er það Máni Freyr. Hvaðan er hann? Frá Ármanni. Í masterstigakeppni í klassískum er Ríkard Bjarni frá Bolungavík. Þetta er klassísk, er það ekki? Það er einu. Og stigahæsti kallinn í Open í klassískum er Einar Örn Guðnason frá Akranesi. Klassíska og... Klassíska. Já. Ég var að prófa að rekka í Japan. Nei. Það eru mjög svipaðir, sko. En Einar Örn er Open. Það er komið. Það er komið? Nei, hérna. Það vantar, það er ekki velum. Bara, ég ætlum að byggra. Nei. Það er byggra mann. Það er keppendur. Á ég ekki bara að tilkynna það? Við erum ekki með verðlaun fyrir stigakeppnina í búnaðinum, en í opnum flokki karla var það Einar Örn sem vann með 79,37 stig. Ha? Og í opnum flokki kvenna er það Alexandria Rán með 74,26 stig. Og Masters konur er Halla Rún með 56,26. Þá segjum við bara takk kærlega fyrir daginn. Þetta var geggjamót. Hlökkum til að sjá okkur næst. Þá bara sendum við á.